즐거우면 소리 질러! If you're having fun, scream louder! 바로 저희 아홉의 대대로 수록된 곡이죠. So we just performed Universe's Last Place and Blue School Green Glass Red Stickers from our debut song. How was it? 네, 들려드렸는데 어땠어요? How was it? 먼저 들려드린 우주책을 걸치라는 곡은 제가 제일 좋아하는 곡인데요. 사실은 그 이유가 있습니다. Actually, the first song, Universe's Last Place, is actually my favorite kasi may reason. 사실 그 노래가 가지고 있는 너무 가사가 너무 의미가 하나하나 있어서 너무 좋기 때문입니다. Kasi ang ganda ng mga messages ng lyrics niya talagang napakaganda niya. 예술에서 부족한 점이 있어도 뭔가 도전한 뭔가 용기나 그런 거가 담겨 있어서 정말 좋아하는 곡입니다. Kasi for me, it tells us to keep trying kahit may kulang o failures. sakanta mo. sakanta mo. Another song based on lyrics that 떨고 있는 마음속에 그려졌어. meron pong lyrics na gano'n. And katulad lang po, like how you guys, to us, hindi nag-English. Kagaya po kung paano lang po kayo sa amin, every time that it's hard or we feel down, sa inyo lang po kami kumukuha ng lakas. Kaya maraming salamat po. Thank you all so much. 이거는 저희를 우주 최고의 1등으로 만들어주신 거죠? So, everyone, you make us the universe's number one, right? 약속, promise. You guys are already doing it. Thank you for 그리고 이제 여러분들의 힘찬 응원 덕분에 정말 열심히 노래를 할 수 있었던 것 같습니다. So, and while we were performing Blue School, Green Glass, and Red Stickers, I could really feel your fan chant and cheers. 네, 앞으로 할 곡들도 이렇게 열심히 응원해 주시면 고맙겠습니다. Kahit mahirap and dami nyo ang nag-effort, thank you very much po talaga. I saw that you guys prepared such a special event for us. Thank you so much. We see blue, red, and green. Thank you so much. Yeah. During the stage, I was like, oh. You know, in our lyrics, there's a lyrics like, and you know, everyone was waiting for it because it sounds like Tagalog. So they're waiting for it, and then every time I do that part, I sang the Tagalog lyrics instead of our lyrics. I also change them. So for this stage, for our next stage, everyone, this one I think you will really love this next stage, guys. Okay, first hint. Only on this FanCon, we will perform this song. Yeah! 오늘 FanCon만에 보여드립니다. 랜드뷰 맞죠? No? Wow, that's a new song. Then a teaser? Okay. Do you guys want to give another hint? Yes. Okay. 두 번째 힌트는 저희 아홉 노래가 아닙니다. Actually, ang second hint, hindi kanta ng ahok. 그리고 이제 세 번째 힌트는요. 이 무대를 준비하면서 제이한테 보여드리고 있습니다. Isa pa akong hint naman, habang pinaghahanda namin ito, sobrang tinulungan kami ni JL. Tagalog song. Okay. Or OPM. OPM. 네 번째 힌트. 이 노래를 듣자마자 아마 모두가 같이 따라 부를 수 있습니다. Ang fourth hint, pag narinig niyo po ito, mapapasing along talaga lahat. 어떤 무대일지 궁금하시죠?
Curious ba kayo kung anong stage ito? 그럼 가볼까요? Then tara!